via vakavinakataka na matanitu vinaka oqo, na tabana ni taukei, ni qele maroroi ni taukei, na nona lomasoli me bau digitaki ena yabaki sa oti, meu dovi ira na itaukei kalougata, keimami lisitaka tiko ga neimami qele ni vakamataqali. E tiko noqu taubili ika. Na yabaki oqo a mai caka rawa e tolu noqu taubili ika. E lavo levu ratou vukei au kina. Na gauna sara ga oqo a tamusuki na ika, na tobu, ratou sa volivolitaki tiko na luvequ ena ruku ni wavu mai Nausori. E soli mai vei keitou e 15,000 na ilavo ni Viti. Ia mai qaravi neitou vakasava, e saumi kina na katavila kei na diga, e saumi tale ga na vakabaitaki ni tobu, ira tamata cakacaka. Au uasivi na feed ni ika e malea, kei na kakana na malea. E tolu tiko na tobu, e saumi kina na feed qo, rauta ni 10,000, 5,000. Na sau ni feed, rauta ni tolu na tobu, e. Ia keitou vakavinavinaka ni sa mai rawa ko vinaka neitou gagadre. Dua ga na ivakasala vei kemuni na taukei ni qele, vei keda na taukei, da gadreva tiko na veivuke. Mo dina na nomu kerea veivuke, dina na veika taucoko ka qarava, me rawa ni taucoko kina na nodrau dina mai na tabana ni qele maroroi vei keda, me da mai cakacakataka ena yalodina me vakavotukanataki. Keitou, na kena vakaraitaki ni sa raica tiko oqori, yaco sara ni sa mai volitaka na ika. Ia me da vakaraitaki vinaka tiko vei ira na makubuda, ira luveda, na dina lailai ga tiko vei keda, ena kauti keda sara e dua na vanua ya.